Mwapangatu chisankho chabwino mvera kukhala pamenepo kuti inu ndi ine tigawane zomwe ndadza nazo mpulogalamu imeneyi ya Fupa Lokakamiza. Kodi inuyo nkhani za uchembere ndi chipembedzo mumazimvetsa bwanji? Nanga mawu aja kuti kugontha mkutu munayamba mwawalingalirapo? Chabwino, nkhani za utambwali ndi chikondi bwa. Fupa Lokakamiza ndi pulogalamu yatsopano yomwe cholinga chake ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki kudzera musewero, ndipo izikufikani pa wailesi ino lachinayi lililonse nthawi ya 8:30 usiku. Akukonza pulogalamu ya Fupa Lokakamiza ndi a Center for Solutions Journalism, ndipo akuyijambula ku Lalina Studios ngati mbali ya pulogalamu yapamoja ndi thandizo lochokera ku RISE. Dzina langa ndi Karim Mpaweni. Posafuna kutaya nthawi omvera, tiyeni mu mzinda wa Blantyre pa koleji ina yotchuka. Kulitu nkhani kumeneko, ndipo mukungofunikira mumvetsere mwachidwi, chifukwa pa mapeto pake tikufunsani kuti mupereke maganizo anu pa zomwe mumve mpulogalamu iyi. Tiyeni tikhale limodzi. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Okondedwa mwambuye, panthawi ino timalize mapemphero athu alero ndi nyimbo. Motsatana ndi pemphero lotsekera kuchokera kwa Sister Linda. Oyera, oyera! Oyera! Mulungu wamphamvu zonse, mulengi komanso otsogolera zonse zochitika kumwamba ndi pansi pano. Mudzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tikuthokozani Ambuye chifukwa cha moyo wamphamvu ndi wathanzi umene mwatipatsa mtsiku la lero. Mudzina la Yesu Baba tadza kwa inu lero kupempha thandizo komanso chitsogozo pamene tikukonzekera mayeso omwe akudzawa Baba. Tikupemphera kwa inu Mulungu kuti mutipatse nzeru ndi kumvetsetsa kuti tichite bwino m'maphunziro athu. Tikupempha Yehova kuti mutipatse mphamvu ndi kutichotsa mantha kuti tithane ndi zovuta zonse zomwe tingakumane nazo. Atate athu akumwamba, ndikupemphera Baba kuti mutichotsere nkhawa zonse zimene zingatibweze m'mbuyo kuti tisakwaniritse malingaliro athu pa maphunziro. Mtendere ndi chisomo chanu Baba zikhale ndi ife komanso tione kupezeka kwanu ndi chikondi chanu Yawe pamene tikuwerenga maphunziro athu osiyanasiyana. Tikuthokoza Baba chifukwa chomvera mapemphero athu, komanso tikukupatsani pa nthawi ino ulemu ndi matamando Yawe chifukwa kwa inu kuli ufumu, mphamvu ndi ulemerero lero ndi kuthawi zosatha. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu tapemphera. Amen. Hallelujah! Amen. Amena mapambana. Amena mapemphera. Amena mapemphera. Amena mapambana.
zikomo kwambiri Sister Linda chifukwa cha pemphero lanu lamphamvu komanso lobwera mu nthawi yake. Amen. Apa ndiye pamapeto pa mapemphero athu. Sabata lamawa tidzakumananso malo omwe ano komanso nthawi ngati yomwe tinayambira ija. Tsopano tikhoza kubwerera kumalo kumene timagona. Pamene tikutuluka tiye ndipasani moni wapajanza. Hallelujah. Komatu Linda, Judy. inetu ndimasilira komanso kukonda nawe kwambiri. Kumbali yanje atsikana. Umadziwa ndiwe chida chonyamulira mawu a Mulungu. Mwatero atsikana. Kudzipereka kwako kwa Mulungu ndi moyo wauzimu ndi zapamwamba. Amen. Ndipo chitsanzo chowala cha Mkhristu obadwa mwatsopano ochita zomwe amayankhula pa mawu a Mulungu. Leka zimenezo Judy leka. Tonsefe ndi chilengedwe cha Mulungu. Ndipo timatumikira Mulungu wamphamvu zonse modzi yemweyo. Amen. Amen. Osayiwala kuti amatipatsa mdalitso ofanana. Komanso tili pa college pano ifa cha chisomo ndi dongosolo lake. Amen. Inde tikhoza kukhala ndi mphatso zosiyana komatu zonsezo nzochokera kwa Mulungu mmodzi yemweyo. Amen. Mwachitsanzo Judy. Ndiwetu woyimba wapamwamba. Mwatero atsikana. Ndikuuza. Ndipo ukamatsogolera makolasi zimachita kumveka atu kuti Mzimu Woyera ndiye watsika ndipo akuyenda ndi mphamvu mkatikati mwa matamando ndi malambiro aja. Amen. Ndiye tikuyenera kumamuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso zomwe anatipatsa malo molandira nazo matamando chifukwa zonse nzochokera kwa Mulungu. Amen, Sister Linda. Amen. Man mais. Man, tamone ni Linda mweni. Sikana amene watenga mtima wanga wonse. Akakamwe ikanjole. Amene kadulula moyo wanga. Ukongola wanga kwakwa amwe simagulira kudulumani ndikuzani. Ani mkazi amone kuti wani yokongola komaso kudulula mtima. Ase chobva ine chicho simera wamenya uya mwene. Chimamukala sakanga tasukira pati kanga tasukira pompa mwene. Takaona se Linda kapepa kakamwe kalinyatwa kumaso amwe ayiniti mapo ukuzani lwa mwene makhalidwe ake apo with this woman I say I'm telling you I say she's the true reflection of marriage material. Ndipo I know kumbako God created her specifically for me King Vuda mwene taona say Why? Kumuona amene akumfuna Linda yamwe. Dada Kodi atambaliso ngati nyumba funa mabona again amwene vuto. Amwene vuto. Tambali ngati wewe ungamafuna Linda zona. I say forget about her. There is no way she can accept you. I say uamene ujayi usigu life eyo ya. Ife ndi anololo komola chapelo sidi kuliaza olopang'ono. Singawepo chali. Maeso ndakumudwa nayo kwambiri wanga. Iwe ndi meshwanga pa jigole panopa. So what? Umaliganiza zoipe? Ase pangu nokane kuti krugu ineyo. Kwatsala kuti ungonera kuti ndine mwana wa Satana. Timakhala nthawi zonse limodzi. Ndipo timachita china chilichonse limodzi. Koma the language you are using today is disgusting. Seriously. Okay, fine. Inanga ndili oyipa. Iwe ndiwe ndani? Ndoti weso ndi oyipa. Bobo. Chifukwa chani kulimbana nane se? Ndakuisa kuti ndikusilira Linda, ndisamfune Linda. Come on amwene. I'm a human being. Okay? I'm a human being. I have feelings and I want love and to be loved. And Linda is best positioned to do that. And I'll have her. Chilungamo chimawali. Inu ndineyo ndalambwali. Makruge nini. Inisirambwali. Tangu miwani Linda basi. Ndikamuone Linda chifukwa chani. Amesho. Ndophunzira ngati aiye one. Mayalo. Amene tawatengera ndalama zawo ifeyo mwachinyengo. Mudzinga ngongole zing'ono.
sizogwirizana zimenezo. Hayi, zikozogwirizanatu. Okay, ndingangaita khala ifetu kuwanamiza anthu nawo ndifana amasiye. Bwalanda zingine. Oh, inu mahole. Kodi nchifani ife limetilamba kandi anthu timatu kuwanga pajikole pano. Ndili ndo nantukwana. Mzantu wanelindayo koma nkhani ndoyena kuti inu ndifeyo sitingazifanizire machidwe athu ndilinda ndi nzake uja Judi. Mayazi. Nasho sitili gulu limodzi ndi atsikana amene ajawa ndi akhristu opeka mwatsopano khulupirira iza se ndipo yoka uzifunse ngozifunsafunso kuti kodi ifeyo tikamakhala timandifendana popeza pajikole pano timaonera ngati ana Jabulosi enieni Jabulosi ndiweyo ndipo sindikusamala zimene ukuthokazo yayi ndipeza sindikulabada ineyo ndigwisa njira ineyi yonse kuti kazucha agwinani muchikondi kuti aziwe zona kuti ineyo ndendani kuti ndikinyivuto ndipo kazucha aumali hali ndipo mwina sezo zabwera zaklaso wapambali ineyo ndigwisa njira ineyi yonse kuti ndigwire Linda ndipo ndi ufulu wanga ukundalindayo yes ndene mukuzo kuti nayenso Lindayo ali ndi ufulu kana mapulani ano kuti mukhalekaye pachibwenziwa iwe ase maganiza nivesa nimalingalira amva Lindayo mumenyera di manifesto tanyato ndigwisa ntchito njira ineyi yonse kuti kazu chanditani andikonde zikavuta ndigwisa ntchito yani mphamvu amesho musawamize zingine apapa manivesesa famu kapanda kusama apapa mukoza kumangidwa nazo izi kuzengedwa milandu ndiponyedwa ndende chifukwa yongogwa nchikondi ndi Linda kulupirira ndikuzani chifukwa manifuto muli ndi zaka 19 zakubadwa it doesn't matter koma simukudziwa kuti Linda ali zaka zingati sichoncho iweyo kudziwa kuti mayi munomo aliyense amene amakhudzidwa ndi upanga chidwe ogona ndi ana achipere amapalamula mlandu potengera malamulo ndizoona zimenezo tisasusane mani takupita ndi pa intaneti takugulani mwakugule gawo 138 la malamulo a dziko lino ndipo ukaona yekha kuti aliyense amene amachita zogona ndi atsikana ochepera zaka 16 zakubadwa akuzoponyedwa ndende kwa zaka zonse chepera 14 kapena kugwira ukaidi moyo wake wonse khulupirira ndikuzazi pachichewa pali mawu amanena kuti fupa lokakamiza limaswa mphika osakakamiza ugwa nchikondi ndi munthu amene ali osiyana zochitika ndi iwewe wanimvesesa ndipo choopsa nkukhala choti sukudziwa ngati ali wachichepere kapena ndi wasaizi yako iwe ndofoyiradi basi we undifanizira bwanji ndi fupa lokakamiza mumphika ndikuswa cholenga chanu basi ndisagwe mchikondi ndi Linda kuna mado mphanga mubva mbebe kasa mucho ndikangogwira pakampasi panopa muzi wanso kuti kinyivuto kinyivuto ndi Linda se ndi tizenda tu una kulikonse ngati nkhunda amesho muzoya palibe cholakwika lukhani maganizo abodza amene muganiziramo komanso ndivuwa ina aliyense amene kumanga nyumba chachikulu chachifumu mmalere building castles in the air okay it's fine ine ndikudziwa kuti fanzi yakanu mind umachoka mene muthokiramo sizachilendo yayi aino mene mayankhulira anthu oyipa majelasi bozo ndo kuti nawe nthawi pano bwanja sema kuti zikacheza ndi Linda uko Linda zikumveka ngati kuna akakukuita anatu zonadi ineso ndamva uyo akubwera kuthamangapo uyo ndi ndani amene ndi mavuto nyamata ofuntha ukudziwa bwinobwino ayiwe he is studying business administration okay ndi munthu ovuta kwambiri ndikuuza tiye tizingopita tisaime ndipo tikhale ngati sitinamumve komano Judy ineyo munthu akundiyitana ndiye kufuna ndikhale ngati sindikumva kuyitanako zimenezo sizoonayi iwe ndimvere ineyo ndikumudziwa kuti ine nyamata amene ndotchuka ndi nkhani zoyipa ameneyo ndi mavuto enieni ngati dzina lake ndikuuza tiye tifulumire kupita hostel kwathu asakumani nafe
Ayi atsikana, tiye ndime timve chomwe akundiyitanira. Linda, ndimvere ine ndese ndikufuna kumana ndi mavuto ndosokoneza ndipo aliyense amene amamusekerera amadzadandaula patsogolo. Koma nanga sindikanangomva kuti afuna chani? Ine ndikupita hostel amene sindifuna kumana naye. Komano Judiyo akupangiranji zimenezi? Sindikumvetsa kuti nchifukwa chani sakufuna kuti ndikumane ndi mavuto pamene mavutoyo akundiyitana. Linda, Ukuti bwanji mavuto? ndi limenelo gawo loyamba la selo limeneli la fupa lokakamiza. Kodi Linda chipona popemphera alimba pamene mavuto mnyamata ovuta kwambiri wadyerera maso ake pa iye? Zitati zatheka, nkhani za malavu ndi kupemphera ziziyenda bwa? Mweseweroli Linda anali Elina Sanga, Judy anali Desire Kuntanga, Maeso anali Blessings Suya, ndipo mavuto anali Isaac Bonongwe. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka ndi Jeremiah Mwaungulu, ndipo mkonzi ndi Karim Mpaweni. Monga ndinanena kumayambiriro a programu imeneyi, ndi nthawi tsopano yoti timve maganizo anu potengera zomwe mwamva museweroli. Maeso akuti aliyense wochita zogonana ndi wachichepere akhoza kupalamula ndi kuzengedwa mlandu kumene chilango chake ndi ukayidi wa zaka zosachepera 14. Kodi zimene wanena Maesozi ndi zoona? Nanga nchifukwa chani anthu ambiri sazindikira za lamulo limeneli? Tiwuzeni maganizo anu potumiza uthenga ku nambala izi: 0999 876 035, 0999 876 035, kapena 0888 476 035, 0888 476 035. Mukhozanso kupereka maganizo anuwo pa tsamba lathu la mchezo la Facebook komanso TikTok. Tidzakhala tuti kumva mayankho anu kumafunso amenewa mpulogalamu yathu ya Sabata yamawa. Apatomvera ndi pa mtsiriziro pa programu imeneyi ya fupa lokakamiza, yomwe cholinga chake ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki, ndipo idze kufikani pa wailesi ino lachinayi lililonse nthawi ya 8:30 usiku. Akukonza programu ya fupa lokakamiza ndi a Center for Solutions Journalism, ndipo akuyijambula ku Lanina Studios ngati mbali ya programu ya pamoja ndi thandizo lochokera ku RISE. Munali ndi ine Karim Mpaweni, tikumanenso Sabata yamawa. Adinongalize mofasa imfazi nazichepe